Abaishiki bana aba n'aba Zaverio Tushabe na Jovita Baryomunte abarikutuura omuri Rwabaranga Mpeefu omu disiturikiti ya Kagadi. Abaana nibagira ngu ishe bakiriho kandi ari omu kihome omuri Bushenyi ahi baamutwire kuruga omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mushanju beitu nyina we otagumisiriize nikwo kushwerwa omushaija ondiijo. Kyonka ku yaizire, ku yaizire buri kimwe kyona yaakitabangura, na hanuya nyowe mbwenu yaagumaho tinkuza kwijaho. Tibingana tagaruka aha. Kandi nabwo n'ekyaha kandi yaatagiire owa shwenkuru akamwetondera akamusaasira nabwo tinkuza kugarukaho. Ebintu ebi arikumutumaho ni bingi. Tukaba twazitahiremu enshonga yaguza ekibanja ngu akaguza ekibanja kikwingana miriyoni mushanju. Tindikumanya ezo sente kandi akakiguza omu bwire bw'okwezi kw'ikumi omu. Mukaba mwatabukire? Tukaba twatabukire nagambire ngu ekibanja tagaruka kuguzaho yagamba ninteekwa kukiguza. Hati nyowe nindeeba nkashoma psychology, ku nkutamu psychology yangye egi, ekikuruma abaana aba hati barugire bakaza Bushenyi kwenda ebaruha baareeba ishe kandi nibareeba omu nju nyina naaraara n'otari gye. Hati orutaro orurikuruga aha aha baana n'obu mwokiikakiika muti muti muti, ti naaba waagamba oti baze aha meeza, baaza kuza aha meeza both sides n'okubanza zaayechekinga. Beitu Jovita Baryomunte orikujunaanwa naagira ngu tibingana n'omukozi we kandi ngu abaana be bakaremwa amaka gaabo nikwo kwija kutandika kuremesa amaka ge kandi ngu bakenda ngu bamuvugye. Ngu hati ampaha ngu naaza kugumaho kukoma nkahi ngu ekikuru ngu ndondere akarimo ngu agyende aze kukora. Naanye naareeba omwana oine emibazi ye naakwata emitwaro kinaana naagimuheereza. Ku yaagihikize okwe yaagirya n'omushaija ku baaherize kuzimara nabwo yaagaruka yaagira ata yaarugayo. Hati ku aizire just tarikwenda ngu nabwo agume nankaka ngu nyowe ngume ninguza ebintu nimuheereza ati ku nyangire ati nikwo kusharamu kugira ata akatandika kwekora ebyo. Abaana aba mbahikire owangye, kwonka naayenda ngu abaana batakahika owangye. Aineho mwene nyina ari Kyegyeego, takwenda ngu bazeyo. Hati naabuuza, abo abaana twaba nitubabonabonesa tuti, bo baze hi? Abaana ku bareebire enshonga zaarenga, baacwamu kuza kutabaariza omu ofiisi ya rdc obwo barikwenda ngu Tibingana atagaruka omu maka gaabo. Zaverio ku ariba akiriho ahuriire atagwire mu kihome eki arimu kya Bushenyi, tihaine muntu weena osiyo mpurire oshemereire kugura aha ekibanja. Lilian Ruteraho, ori rdc wa Kagadi, ahonaaho aragiire OC Station wa Mpeefu Police Station kukwata Tibingana ahabw'okutabura amaka g'abandi. Tariho ondiijo omushaija kushwerera ondiijo. We yaanayenda omukazi we anyiriire amutware amurondere ah'okumuta. Naaza kuraba n'aha maduuka. OC, Twine okureeba ngu Tibingana waamumanya omu iziina nawe yaakumanya. Nikigambwa ngu Wilson Tibingana orikuruga Ruhama Ntungamo atwire nakoregana na Jovita kuguza ebintu bya Zaveriyo ori omu kihome obwahati nk'eitaka, amaju hamwe na za plots. Zaveriyo ariho takagizire ata? Takafiire. Omuntu yaarya omu nkomo naasavinga obukomo naija naarugayo. Gashakwa Thomas Tumwebaze.